Walahal bagus ruen cipoqan, bagus jilbab, bahkan becadar, laguq tetep iur batur. Naudzubillah. Ye haq teparan ndeq sesuai lokeng kance isin, ndeq sesuai isim kance musamma, unin ilmu nahu. Walahal ampun suruq jilbab, kewajiban bejilbab alaihinna, bahasa manik Allah Taala dalam Quran, bukan hanya menutupi jasad yang zahir, tetapi menutupi aib diri sendiri dan menutupi aib orang lain. Ini namanya tobat kulit, tobat tolang, dait tobat diriq. Kenen kulit, tobatan inaq, tobatan amaq, dait tobatan diriq. Sampun pelungguh dait ie. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tengiring bersyukur kepada Allah. Inget tipaq Deside Allah. Berterima kasih tipaq Deside Allah. Ala kulli halin wa ni'mah, atas segale ruen paice maupun nikmat Allah. Saq kadu kawih pelungguh tiang sampe jam mangkin niki, tiada lain nikmat sehat sempat, nikmat sadar. Niki semua kullun min indillah, dateng leman Deside Allah. Pelungguh tiang tican sehat, tican sempat, bahkan tegeraqan ateangan isiq Allah. Ciri tande pelungguh tiang niki orang-orang yang dipilih oleh Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Bace selawat tipaq Deside Nabi, tengiring bausin bareng-bareng dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Moga-mugi pelungguh tiang pulih syafaat Nabi ekan dunie sampe akhirat kelak. Amin. Allahumma amin. Ibu, bapak, niniq, mamiq, tuaq, saiq, ariq, kakaq, semeton jarin tiang yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah wa syukurulillah bahwa pelungguh tiang tican tebecunduk bedait malik di dalam acara saq mulie, yakni acara pengajian. Lebih-lebih mangkin masih suasana halal bihalal. Dengan saq genem hadir di majelis ta'lim, majelis pengajian, Rasulullah sampun pengandike, "Man arada an yanzura ila utaqaillah." Sai-sai kayun mele serioq seremin dengan-dengan saq tebebasan ekan sikse, merdeka leman sikse kubur, sikse akhirat, base Deside Nabi. "Falyanzur ilal muta'allimin." Coba pade pedasan, pade tirok, atau hadir saran sayan solah. Boye sermin serioq dengan saq genem ngaji. Dengan saq genem ngaji, ie wah ciri tande dengan saq teican merdeke leman sikse kubur, sikse akhirat. Amin. Timaq-timaq de ngantok pokok leq pengajian. Timaq-timaq betelosor, pokok saq leq pengajian. Yang penting hadir di pengajian. Alhamdulillah. Kemudian, tengiring sareng-sareng tunas riden Deside Allah. Mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang mangkin niki lekan awal sampai akhir, andin tercatat ibadah yang diterima dan diridhoi oleh Allah. Amin. Oleh karena itu, doa saq sering tebausin side-side Nabi. Ande saq ini amalan siq selapuq umat. Piran taun tebace selesai solat fardu atau kapanpun ye jari doa sere solah. Napi unin doa? Coba teberiuk-riuk, bismillah. Pedas ruen ngantok. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Enggak nengkah. Enggak nengkah nunin milu. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Malik, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika. Nuh, hafal. Allahumma, ya Allah, Neneq Kaji saq kuase. A'inni, tolong gamaq Neneq Kaji. Ala dzikrika, ande saq tetep inget tipaq pelungguh de Kaji. Wa syukrika, ande saq tetep tao syukur tipaq pelungguh de Kaji. Wa husni ibadatika, ande saq solah gamaq ibadah tipaq pelungguh Kaji. Niki tebace telu kali inda kulli duburi shalah al-maktubah. Hingga sembahyang fardu tebace telu kali. Insya Allah, orang-orang yang selalu bersyukur, wa sayajzillahu syakirin. Allah balas dengan pahala yang berlipat ganda bagi orang-orang yang suka dan sering bersyukur kepada Allah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kemudian, tunas jok Neneq ande saq dendeq tergolong orang-orang yang rugi. Kire-kire araq saq kayun tican rugi siq Neneq? Nenten araq. Pasti tiaq pade mele melet saq beruntung. Laguq andet saq pade wikan. Ciri-ciri orang yang rugi, tande-tande orang yang rugi, base Deside Nabi, "Alamatus syaqawati arba'atun." Araq empat tande dengan rugi senu. Pertame, nisyanuz dzunubil madiyah wa hiya indallahi mahfuzah. Tande dengan rugi irup di dunie, base Deside Nabi, orang yang suka melupakan dosa-dosa yang pernah ia kerjakan. Dengan saq lupaq entan wah gaweq dose. Walahal wah tetulis toe leq Lauhil Mahfuz. Mbe kenen dengan lupaq? Ndeq nuah anggep diriq bedo gaweq dose. Ndeq nuah anggep diriq gaweq maksiat. Walahal pelungguh tiang bilang menit, bilang jam, bilang jelo, tetep gaweq dose. Kadang nggak mut inget dose saq beleq. Walahal dose-dose saq kodeq tetep tegaweq ngoneq-ngoneq jari beleq. Mbe buktin? Kadang baraq saq wah biase sesampean siq para alim ulama. Pelungguh tiang saq hidup bermasyarakat, saq aran ngakalan enu, begelut senu, berugong enu, kadang siq hobi ente. Ndeq tiniq kadang saq jujur laloq, kadang dengah siq tiang, sopoq dengan nine, mun kene semamen. Ndeq tao saq jujur laloq. Araq mene? Peroq. Kawe, aku doang yaq jujur, mun ie ndeqne jujur uning kene semamen. No, tetu basen hale duah nu. Jari tetep tengakalan, tetep berugong, tetep begulut, tetep begelut. Walahal mut anggep dose kodeq, tetapi saking seringnya makai sang kodeq niki kuwur, kuwur, kuwur beleq jarine. Halo? Ngantok? Kedue, saq paling maiq, sedaq tengupi, sedaq temeriap, sedaq begutu, sedaq tengeraos kumpul-kumpul, sedaq berujak, iur batur. Telang kadang. Walahal bagus ruen cipoqante. Bagus jilbabte. Bahkan becadarte. Laguq tetep iur batur. Naudzubillah. Ye haq teparan ndeq sesuai lokeng kance isin. Ndeq sesuai isim kance musamma, unin ilmu nahu. Walahal ampun tesuruq jilbab, tewajiban bejilbab alaihinna. Basen manik Allah Ta'ala dalam Quran, bukan hanya menutupi jasad yang zahir, tetapi menutupi aib diri sendiri dan menutupi aib orang lain. Mut kene batur, mut raos ipar, mut iur luen mentoaq. Niki dose. Kediq, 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 kediq kali kediq, bilang jelo, bilang menit, numpuk jari beleq. Naudzubillah. Nu. Orang yang suka melupakan dosa, berarti nie ndeq girang istighfar, ndeq girang tobat. Ye ampoq tesuruq, teperintah isiq Deside Nabi, orang yang rugi, orang yang melupakan dosa. Suruq inget dose-dose senu. Andet ini gamaq demit selesai sembahyang fardu, sembahyang sunnah, bace istighfar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ninde. Assalamualaikum, assalamualaikum. Celilan. Laisa lahu wirdun fahuwa kirdun, base Nabi. Sai-sai ndeq wirid, inggas-inggas sembahyang, nyelontak baraq godik. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Sai-sai ndeq wirid, inggas sembahyang, mane-manen bace istighfar telu kali, "Assalamualaikum, assalamualaikum," muq rarat kabur, fahuwa kirdun, base Nabi, monyeh atau nyemoh. Nyemot. Oh. Ya, apa tesuruh istighfar? Manfaat istighfar bukan hanya sekedar kita minta ampun dosa salaq tipaq Neneq, namun araq hadis lain jelasan ite, base Deside Nabi, "Man lazimal istighfara, ja'alallahu lahu likulli dayyiqin makhraja, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai gene bace istighfar, Allah pemudah, Allah ican jalan keluar lamun dait penyusah, lamun tedait isiq masalah. Halo? Dengar aja. Gene bace istighfar, rezekin tican isiq Neneq ndeqn taon ekan dateng. No. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Kadang ada sebagian ulama berpendapat, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ye teparan tobat awak. Istighfar jasad. Mbe ye istighfar batin? Astaghfirullah rabbi min kulli zambin wa atubu ilaih. No, dua. Ada sebagian ulama tasawuf, ini namanya tobat kulit, tobat tolang, dait tobat diriq. Kenen kulit, tobatan inaq, tobatan amaq, dait tobatan diriq. Sampun pelungguh dait. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya. Nah, iye wah tebace telu kali. Berarti tobatan inaq te, tobatan amaq, tobatan diriq te. Iye tebace lamun tengaji jelo Rebo tu. Ite kadang jelo Selase sepi. Rurung doang andang te. Nah. Orang yang suka melupakan dosa yang pernah ia kerjakan, termasuk dengan seduq rugi irup, base Deside Nabi. Muq kereng-kereng tat inget dose tinaq nggih. Dose sesame manusie, dait dose kance Allah. Lamun dose pade manusie, andeq ini saling redean. Lebih-lebih inaq-inaq saq masih tetunggu isiq selakian. Tiap jelo endeng rede tipaq semamaq. Kakak, sayang. Goyo. Papa saq endeng kepeng doang tu. Ayang ni kepeng THR. Papa saq satu ngopi, satu medaran, satu nyampah. Muq, kakak, tunas, ande saq rede. Nggih, tipaq itu ya. Oh, nggih, sayang. Oh, ni tejawab terus. Lamun wah dengan nine tunas rede tipaq selakian semamen, muq semamen rede, timpet lawang nerake senuq selapuq. No. Laguq berembe-rembe kepacu tengaji. Laguq lamun semame ndeq neman rede, ambun surge ndeq tecalet. Kaling yaq tame sangkok. Nu kene kene. Hah? Pokok saq uwah inaq. Iye, mantap nu. Apalagi lalu begilir. Ya ampun, leq hari raya senu, inaq amaq mamiq bapaq tuaq sai. Ande tentun solat hari raya saq uiq. Pertame teboyaq lamun dengan nine imen semamen te. Nggih. Balik belah imen semamen te. Bawaq atas, cupika-cupiki. Nu. Lamun tuah semamet baruq teboyaq inaq amaq te. Nomor due, sengaq side wah tanggung jawab tipaq semamen. Ketelu guru. Sengaq guru masih dengan toaq inaq amaq dunie akhirat. Ndeq neman ya tame apa, tame surge tuan guru, tuan guru saq ngajahan eleq Semparu seni. Lamun ndeqman jamaah Semparu bih taek juluq, bih tame juluq. Ngelining tedata, timaq-timaq tokol melinggih leq rurung. Tame juluq, tame, tame, tame. Nu, terus tame surge selapuq bejulu, baruq murian tuan guru. Tanggung jawab dunie akhirat, berembe entan ajah jamaah. Mbe rue nenu jamaah ndeqman taek nu, ndeqman tame surge. Terus tuan guru senu. Dakaq menu kupi-kupi kesekat. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, kemudian yang kedua, wa zikrul hasanatil madiyah wa lam yadri aqubilat am ruddat. Ciri tande dengan rugi irup leq dunie basen Deside Nabi adalah dengan senu girang laloq iur pegawean-pegawean solah, sementare nie ndeqman ketaon apakah ie teterimaq atau ndeq siq Allah Taala. Ceritaq diriq saq entan besedekah, ceritaq diriq saq entan nyumbang, ceritaq diriq saq entan nyantun, ceritaq diriq saq rajin sembahyang, rajin ngaji, rajin ibadah, ceritaq diriq. Macem lain becerite, "Oh, aku yaq ndeq ketaon ndeq puase Senin Kemis, matan. Oh, aku yaq ndeq kuah bae lupaq searang sembahyang malem, sembahyang tahajud senu." Becerite macem taoq. Nah, inilah orang yang rugi. Walam yadri aqubilat am ruddat, padahal nie ndeqman taon apakah ie teterimaq ibadah senu atau ndeq siq Allah Taala. Kade ndeq girang ceritaqan riq te. Ceritaqan diriq, nggih. Muq lampaq-lampaq, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah." Maeh, ya kelampaq maeh. Lalo ngaji, tunas riden Allah. Sempalah-palah. Mudah-mudahan san ie age tetican ride siq Allah Taala. Semakin sering, semakin banyak yang menyaksikan pelungguh tiang dan hadir leq ngaji, pengajian leq majelis taklim, makhluk-makhluk Allah ini akan menjadi saksi di akhirat kelak. Halo. Wabiana. Ya ampun, ndeq tekanggo iur pegawean solah saq wah tegawe. Ane muq ngaji-ngaji wah. Timaq-timaq leq muri ton toko no tirem-tirem ruen. Ngaji wah. Betelosor papuq no. Lampaq wah. Nah, yang ketiga, wa yanzuru ila man fauqahu fid dunya. Dengan seteparan rugi irup leq bawon dunie, base Deside Nabi, selalu melihat orang lebih tinggi daripada dia masalah dunie. Mbe kenen, boyen batur sugih, nie macem entan boyaq utang andeq saq pade kesugih, andeq naq kalah kesugih dengan senu. Dengan jual pentol lais, nie milun jual pentol. Dengan jual es lais, milu jual es. Jual pakaian lais, milu nie jual pakaian. Selapuq saq mun boye dengan saq jeneng lais, jeneng maju usahe bisnis, nie kenoq genit buit. No. Orang rugi, ndeq nase peteng, ndeq nase kejelo kemalem entan lalo begawean. Ngaji ndeq mele, berjamaah sembahyang ndeq mele, bersedekah mulai noh pelit. Bermasyarakat ndeq girang laiq batur. Aneh no. Nah, niki cirin orang yang mengejar dunia. Mangkin saq bedoe sampi, sampi doang pikiran. Ie pun paran pikiran. Dagangan doang siq pikiran. Usahe doang siq pikiran. Orang yang melihat lebih atas dari dia tentang ekonomi, tentang kehidupan dunia, orang itu rugi. Saq keempat, base Nabi, dengan saq teparan rugi irup kun bawon dunie siaq adalah orang yang menganggap remeh tentang agama. Mbe contoh dengan saq anggap remeh agama? Ndeq mele pondokan anak jok pondok pesantren. Mele ke doang laguq anak ndeq mele tanggur. Mele tebeliang sekopi. Ane saq uleq lalo. Kedue aku ndeq tao tebili. Ciri orang tua yang kangen bijen, kangen bai baloq, lalon pasohan bijen jok tuan guru, tuan guru atau leq pondok pesantren. Ye ciri dengan saq tulen kangen. Mu ite niki kadang enggak pesen jok bai baloq. Eh, Tati, kamu baik enggak-enggak, Tati. Eh, baik. Mudah-mudahan kamu baik, saq tao inget, tao ater aku, tao bacean aku kulhu Fatihah. Rue anak ni enggak doang siq pikiran bisnis. Lueq anak saq lain ndeq doang inget aku. Ane kamu baik saq mondok. Alhamdulillah baik. Ndeq mele tater siq kepeng baik. Ndeq mele tater siq ape-ape baik. Kulhu Fatihah baik. Ndeq mele baraq batur saq lain demen bulan puase tater isiq keluarge. Demen hari raye nyawe-nyawe senule sambang balen. Dengan lueq bebande berson jauq tulak jok kubur. Entan saq tingetan, teroahan, araq saq ngosong, ruen peraras engkaye kerugi niru pinaq senu. Halo. Kembeq beaq-beaq ruen penenteng tie. Ye ciri dengan aget, ye ciri dengan pinter, ye ciri dengan tulen-tulen kangen, pasuhan bije jari jok pondok. Ye kembeq jaq kediq-kediq kulhu Fatihah doang isiq mele tater papuq baloq deni. Cobaq lamun taq indeng base Deside Nabi dalem sopoq kitab. Man qara'a suratal Ikhlas marratan. Sai-sai bace surat Al-Ikhlas sekali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai bace surat Al-Ikhlas sekali. Leq dalem surat Al-Ikhlas nu araq empat ayat. Qul huwallahu ahad, ayat pertama. pertame tetulis leq keletek malaikat Jibrail. Allahus Samad, ie tetulis leq keletek malaikat Mikail. Lam yalid wa lam yulad, ayat saq ketelu tetulis leq keletek malaikat Israfil. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ayat saq keempat seni, ie tetulis leq keletek malaikat Izrail. Sai bace Qul huwallahu ahad sekali, maka pahalen malaikat Jibril, pahalen malaikat Israfil, pahalen malaikat Izrail, pahalen malaikat Mikail, Israfil, saq empat seno, ie tican pahalen bejulu sipaq sai, liqailiha, sai saq mace. Mumangkin ite saq mace, sai yaq sedekahan, sai yaq tamalan, almarhum atau ane, aget atau ndeq dengan mate senu? Nu. Ndeqman, masih araq malik base Deside Nabi. Sai-sai bace surat Al-Ikhlas sekali doang. Dengan saq mace niki tican isiq Neneq empat ayat surat Al-Ikhlas niki. Qul huwallahu ahad, ie tetulis leq ala jabhati Abi Bakrin As-Siddiq, leq telakar Abu Bakar Siddiq. Allahus Samad, tuktabu fi jabhati Umar binil Khattab, tulis leq telakar Umar bin Khattab. Lam yalid wa lam yulad, tetulis leq telakar Utsman bin Affan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tetulis leq telakar Ali bin Abi Thalib. Sai bace Qul huwallahu ahad sekali, berembe kebeleq, berembe kelueq pahale Sayyidina Abu Bakar, pahale Sayyidina Umar bin Khattab, pahale Sayyidina Utsman bin Affan, pahale Sayyidina Ali bin Abi Thalib diberikan oleh Allah liqailiha, bagi saq mace senu. Laguq mangkin yaq tesedekahan, yaq tehadiahan, tipaq sai yaq teniatan, almarhum wal marhumah, aget dengan senu. Angkaq lamun pesilaq roah, maiq-maiq jari kanduq kaputan. Nu. Ie no ampun ne. Basen dengan toaq tipaq bain atau tipaq bijen, araq bae jari ater kelemaq anak baik. Mane-mane kulhu Fatihah. Ndeqman Fatihah. Napi kenan Fatihah? Fatihah niki teparan Ummul Quran. Ie jari inen Al-Quran. Ie kembeq ampun teparan inan Al-Quran surat Al-Fatihah, sengaq Quran yang 30 juz, 114 surat, 6666 ayat. Ie kumpul eleq surat Al-Fatihah. Sai bace Al-Fatihah sekali, semaken dengan senu bace Quran 30 juz. Ie ampun sekediq-kediq Fatihah. Araq ruen dengan jauq amplop berisi ruen Al-Fatihah. Araq dengan jauqan tekupi Al-Fatihah. Araq dengan sumbang sepandek Al-Fatihah. Araq dengan sumbang tipah Al-Fatihah. Araq keluarge jari saq wah mate Al-Fatihah. Kembeq Al-Fatihah doang? Lasingan lamun taq bace Al-Baqarah ndeq dengan apal. Al-Baqarah. Araq kene menu? Fatihah. Al-Fatihah. Araq pitu ayatne. Kembeq ampun pitu? Ite ite tebaraq. Ape saq pituq? Ndeq ketaon, pituq lapis langit, pituq lapis bumi, pituq lawang surge, pituq lawang, pituq loang leq dalem awak. Loang irung pire? Loang kentok. Loang biwih pire jarin? Nu saq due lengan bawaq. Loang ape aran? Saq julu kance saq muri. Pire jarin? Pituq. Pire jelo seminggu? Pituq. Pire kali dengan tawaf? Pituq. Pire kali dengan sa'i? Pituq. Pire batu isiq temelontar? Pituq. Nu. Pire madun te? Dendeq kena pituq. Pituq proses kehidupan. Mulai leman petoq puset, kedue peraq api. Araq peraq api te, naq? Api sampe teperaq. Hah? Ape? Nah, api sampe teperaq ndeq kuah gitaq siq tie. Pertame, petoq puset, peraq api, ketelu, ngurisan, keempat, nyunatan, kelime, baleq, keenem, merariq, kepituq, pelot. Lamun tuah pituq mate, tinaq. Mate tuah. Berarti ite mangkin niki saq wah lisir-lisir niki masih tengkah enem kaling antih sekeq. Sai jage bejulu, tiang jage murian, pelungguh sami bejulu. Laguq niki rahasie masih tican kesempatan, inaq. Nah, alhamdulillah. Nah, pituq saq melekat leq dalem awak yang merupakan sifat Allah saq singgaq isiq pelungguh tiang jangke mangkin. Nah, mudah-mudahan adeq saq selalu inget. Nggih. Inget tipaq Deside Allah. Jari, kesimpulan pengajian halal bihalal mangkin niki, ande saq iniq pade saling ridean, saling maafan, dengan saq ngendeng maaf niki ie paling gampang. Laguq saq paling berat dengan saq ngebeng maaf. Dengan saq mele maapan batur. Ndeq gemes aneh. "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa," kata Allah. Sai-sai girang saling maapan nu, ie ciri nenu rapet tipaq Deside Allah. Ie ciri dengan bener-bener takwa kepada Allah. Nah, kemudian terakhir, empat alamah asyaqawah, empat yang rugi tadi. Pertame, girang lupaq dose. Kedue, girang sebut-sebut pegawean saq wah tegawe. Ketelu, girang andang atas masalah, maraq misal dengan saq girang anyam dare. Biasen amaq-amaq, mamiq-mamiq anyam dare, to leq atep batur doang andang. Apalagi naraq liwatan, nyontoq leq atep bale, ndeq girang beselane dalem endah amaq-amaq nu. Bekambuk, bekambuk doang. Ih, jejah boyaq getah, bekambuk, bekambuk, bekambuk. Tutuq kereng. Mun teserioq siq batur, "Eh, makake, dare kepengitan tie." Angkaq ie noq ni, ongkah tene. Engkah keng, engkah kambukan. Dare bengok tie makake, angkaq ie, wah. Siq dongaq, menu. ate mbe saq ticat siq Neneq dengan nu kelebihan. Ane mbe saq muq ticat, ye wah terimaq, nggih. No, beleqan jaq usahe, beleqan penyusah. Beleqan beban. Meno. Tetu pendeq. Beleqan beban. Ane muq terimaq wah silaq. Mbe saq ticat siq Allah dengan saq Nabi bae enggaq pesen nie tunas bedoe bilang jelo mele terimaq doe Nabi. Amalan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma ja'alni miskinan fid dunya wal akhirah. Amalan nggih. Eh, Neneq kaji, ican kanen tutuq-tutuq jeleng ngirup leq dunie sampai akhirat. Te amalan nggih. Baru jaq nggih base. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, ampuni dose salaq kami saq hadir jelo niki, ya Allah. Ampuni dose salaq inaq amaq kami, ya Allah. Ampuni dose salaq guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dose salaq keluarge jari kami, ya Allah. Ampuni dose salaq dengan saq tao, saq solah ate angen tipaq kami, ya Allah. Ampuni dose salaq dengan saq ndeq demen, dengan saq jahat talon ate tipaq kami, ya Allah. Ampuni dose salaq dengan saq sampun nyumbang bersedekah leq majelis taklim niki, ya Allah. Ya Allah, ya Qadiyal Hajat, kabulkan hajat niat kami, ya Allah. Ican kade saq tenang, bahagie, ate angen irup leq dunie sampai akhirat, ya Allah. Ya Allah, ketika akhir hayat kami, ruh kami berpisah dengan jasad kami, supaya ruh kami mampu mengucap kalimah tauhid, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ican berkah irup kami, ya Allah. Ican berkah kesehatan kami, ya Allah. Ican berkah rezeki kami, ya Allah. Ican berkah ilmu kami, ya Allah. Ican berkah amal ibadah kami, ya Allah. Ican berkah keluarga jari kami, ya Allah, supaya menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا.